Ima jala horas amangboru. Molo pe surung-surung nami dohot pandohan muna i, gabe ma jala horas. Stefan. Stefan, geser ini. Geser ke sini ini. Iya, kelihatan tongnya. Sini, sini. Gabe ma jala horas amangboru. Di dos ni rohanta, asa tamulai ma mangkatai, alai raja ni amangboru, andorang so tamulai. Di hamu boru nami, asa pature hamu jo tudu-tudu sipanganon. Gabe ma jala horas amangboru. Di dos ni rohanta, asa tamulai ma mangkatai. Alai raja ni amangboru, andorang so tamulai di angka pangkataion, ala dison do hami mangkataion angka na margoar tubu, raja ni pamoruon nami, dohot hulahula nami, raja i Panggabean. Asa jolo marsitarik anak ma jolo hami. Jadi ma raja ni amangboru. Di hita na margoar tubu, Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Adong hata ni natuatua mandok, pinallik pinanguli, tarida ma tutu nang holiholi. Molo haha anggina na marulaon, haha anggina ma nang pangampuon. Jadi nuaeng pe ala tongon di haha partubunta Raja Mardaun, apala sotanta di siala ni, sian ise ma hita haha Anggi partubu na gabe raja manungkun di ulaonta on. Gabe jala horas. Jadi molo sian hami Raja Sitompul, dos ma rohanta haha partubu Raja Mardaun, manang gabe manang boli, gabe jala horas. Gabe ma jala horas. Molo pe tung hami na gabe raja manungkun di ulaonta, naung hatangku ma hatanta na martubu gabe. Songon i ma hulahula nami, hamu hulahula nami. Laos songon i ma di hamu hulahula nami, raja nami, hata ni natuatua na mandok, di pudi hami sipaimaon, di jolo siaduan. Di tongatonga hamu raja siaduan, huhut ma raja i, raja panitia. Siala ni raja nami, ulaon nami nama ulaonta di bagasan on, gomos pangidoan nami molo tung adong na hurang di angka pangkataion. Songon hami raja ni pamoruonmuna, rade do tuturan ni raja i. Songon i pangidoan nami ma dongan mauliate, i ma raja nami. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami, Raja Sirait, ala na singkop di hami na margoar tubu dohot tutur hulahula nami, marsitariparan hata, nuaeng pe tauduti ma ulaonta, boti ma. Mangido tingki ma jo hami, raja nami. Hami jo ma. Di hamu hulahula nami Tambunan. Hulahula nami. Raja nami, sada di hamu, manuturi hami di bagas sada di hamu. Pinasahat ma parjolo tu hamu. Gabe jala horas. Di hamu amangboru nami Raja Sirait. Didok natuatua, rondang mata ni bulan, jala binsar ma nang mata ni ari. Andorang so tamulai pangkataionta, pasahat hamu ma jolo pinggan panungkunan. Gabe jala horas. Jadi siganjang jaja. Molo mangido raja. Di hamu, pasahat hamu pinggan panungkunan. Jadi. Dison hujalo hami do pinggan panungkunan na hot di hundulan. Anggiat ma tutu hita hot di uhum paradatonta i. I ma na marisihon parbue pir, boras siribur-ribur, sai anggiat ma tutu tu joloan on saluhutna hita gabe angka sitorop pinompar. Jala asa dohonon ma pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, sai pir ma tutu tondinta, jala nuju-nuju ma angka silas ni roha. Adong muse marisihon napuran, biar napuran sirau-ruruk, parsomolan ni angka inanta soripada. Nuaeng pe tutu, nunga marmartapat hita hundul di kursi singkat, na mangkabiar di tonga ni bagas nami. Dalanta ma i antong, laho marpangidoan tu Amanta na martua Debata, asa sai dipatiur saluhut tu aha pe na tasangkapi di tingki na naeng ro on. Asa dohonon ma songon pandohan ni natuatua. Ima pinantikhon hujur di tondi ni tondi. Dia pe hita marnijur mangalangka, sai tongtong ma tutu dipatiur Tuhan, jala jumpang angka parsaulian. Adong muse ringgit sitio soara, sipalas roha ni inanta soripada, nang amanta raja, na nicetak ni pamarenta. I ma na gabe simbol di hamoraon di hajolmaon. Naung pe dohonon ma, bona ni aek uli ma di dolok ni Sitapoan. Sai jumpang ma di hita angka parsaulian jala uju-uju ma angka pinadongan. Jala adong muse tanggo-tanggo. Belum. Pataridahon ma antong anggiat mulai sadari on di naeng patupaonta ni partongan parmulaan ni parsapatonta, sai tanggo ma tutu di joloan on. Alai amangboru, pangkona do i. Jolo pinangan asa, jolo pinangan do asa. Jala nunga jolo diseat laut asa diseat. Jadi di hamu amangboru nami Raja Sirait. Nangkin nunga bosur hita mangan indahan alas dohot lima aek sitio. Sagat marlompan na tabo na pinadumangna i. Asa dohonon ma bagot ni marhalto na niagatan di topi ni lobi on. Horas ma hami Raja Simanjuntak na manjalo, lam ditambai Tuhanta ma di hamu angka na dongan Raja Silaban. Nuaeng pe na manungkun ma hami taringot tu hata ni sipanganon masak na pinatubamuna i. Dia ma laklakna, dia ma inokna, dia ma hatana jala dia ma inokna, boti ma. Panggabean parhorasan do raja nami. Di hamu boru nami, pasahat hamu jo pinggan pangalusi di amangboru. Nunga hujalo hami dison pinggan pangalusi, sambadu tuon, bisa panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate ma amangboru. Panggabean parhorasan do hape. Ale amangboru, marrangkup do hauna, mardongan do nasida. Siangkup songon na mardalan sidur, songon na mardalan. Tangkas uju ni Purba, tangkasan uju ni Purba. Nunga tangkas hita maduma, tumangkasan ma hita maduma. Emma tutu. Jadi amangboru, sangkut ni panggabean parhorasan, kasi ma hami nuaeng asa buni ma jait marsijaotan, asa dia ma hatana, jala dia ma siparinginta. Boti ma. Mauliate ma. Songon on ma sangkutna, songon on ma sangkutna. Biar kita berpikir. Betul. Gabe ma tutu raja nami. Ia bisa ma sipir-sipir ni raja i. Siangkup ma sitangkasna. Unang magodang ia nami mardalan-dalan tu huta ni raja i. Pajumpang dohot boru ni raja i, masiujuhan, masioloan. Pajongjong, naeng pajongjong. Ah, kopi, kopi. Dongan pasangan. Masiujuhan angka naposo, masioloan angka natuatua, las i do haroro nami, raja nami. Manungkun utang. Mauliate ma tutu amangboru. Las roha nami. Ai barita las ni roha do hape na binaritahonmuna. Asa pitu ma lili nami paulahon jugian nami. Nunga na uli tutu lili nami gohan namuna na martuajuta marhite sinamot ni boru nami. Antong raja ni boru, pajojor hamu ma, piga ma argona, piga pangkuna, asa suru hami boru nami laho manglogu jala sadia godang tarpiti mas na asa parsangkurian ni angka na marsogot adat. Jala sadia godang ma ringgitna sogo hihajut ni angka sogot adat dohot angka amanta raja maralus. Gabe ma tutu raja nami. Toho do songon didok ni raja i. Las do roha nami, naeng singkop pasahaton nami. Di masna, di sihorbona, di sihodana, di siringgitna, alai raja nami, mangido ma jo hami, hupasahat hami ma dohot rupia sitio soara. Gabe jala horas, amangboru, na uli ma amangboru. Molo tung pe songon dia pangidoanmuna i, gabe ma jala horas. Manggora ma amangboru. Na uli raja nami, pangido ma jo hami. Pandohan ma hami. Na uli, gabe jala horas. Pos do roha nami, las do roha nami, gabe ma amangboru. Gabe jala horas. Boru nami. Parjolo ma tu hamu hulahula nami, tu hamu. Ya, nunga dos roha nami. 100 juta ma, Bang. Nami. Mauliate ma amangboru. Mangido partingkian hami asa mangido panuturion hami sian raja ni hulahula nami, raja ni boru nami, dohot raja ni dongan sahuta nami di pangidoanmuna i. Di hamu hulahula nami, Raja i Panggabean. Ala pangidoan ni amangboru nami Sirait, sahali mandok nasida di sinamot ni boru nami, beremuna on, mangido panuturion hami. Tolop na hami. Suang songon i di hita na mardongan tubu, boru dohot dongan sahuta. Mauliate ma amangboru nami. Ala nga satolop hami, ba dioloi hami pangidoan. Mauliate, gabe jala. Gabe jala horas. On pe raja nami, naeng ro ma hami pasahathon songon di jolo sebenarna. Jolo raja nami. Nunga las roha nami, amangboru nami. Di hamu boru nami. Di hamu boru nami. Di hamu, hita na mardongan tubu, di hamu, harus betul. Kita pasahathon. Songon i ma hita di na mardongan tubu dohot suhut. Tuson ma hita manjalo patujolo ni sinamot sian. Raja ni amangboru. Musik. Amin, amin, amin. Oke. Raja nami, ro do hami, dison ro do hami pasahathon pangujudi. Jalo hamu ma di. Gabe jala horas, raja ni amangboru. Horas. Mulai memang di hamu raja ni amangboru nami, ala dijalo hami bombing sinamot sonari. Ala so dia ma konsepmuna amangboru di ulang tahun. Jadi raja nami, sama nian, raja nami, pamasumasion, sedang pakopat nian, waduh. Di jala horas raja nami. Yang waduh, di HKBP Muslim. Setuju. Tanggal 15 di Gedung Siddhartha. Ada yang protes ya. Jadi, molo cinta ni hurasa, nunga na hurasa singkop, i do intina sabotulna. Ai anggo dung do mardalan nian, marsirarian nama i, songon konsep ni paranak, tanggal 3 ulaon, tanggal 3 tarpasu. Ulaon nama tarpasu-pasu tahan. Goar ni ulaon i do nangkiningan sabotulna, kena tajalo i antong, ikut-ikutonta do. Aha do, taruhon jual do manang na alat jual. Nah, jala adong nangkin saotik nai, mungkin hada boi ma nai pada konsep nangkin na, dimulai alana disi tong sabotulna, ingkon tong do pasahaton pangkataion tu nasida. Tajalo nangkin boi ni sinamot, husukhononta do nasida, sadia godang ma jalo nasida songon berserpa. Nah, asa taboto. Nah, jadi asa boi annon. Alana memang konsep on tingki ni memang, ala kebetulan hita marboru, na marsiajar di Liwa, anggo hata ni paranak, ndang hurang konsep tingki ni. Jadi annon boi ma lam, boi muse denggan asa boi. Aru denggan. I ma ra taringot tusi, taringot di angka na lain annon ra boi ma muse di padenggan. Jadi, saonari asa tatukar posisi. Hita ma tu paranak. Nasida ma parboru. Alai on langsung ma tu parhata i ate. Parhata nama langsung. Ndang pola be tu protokol di segala macam. Jadi, saotik, asa unang terlalu kaku, nggak usah terlalu dihafal-hafal dulu umpasa-umpasa. Penting prosesnya itu dulu. Soal umpasa kan nanti tambahan nanti. Kalau nggak, tak canggung di umpasa itu sendiri gitu. Oke. Tabo do paranak. Alana molo paranak mangalusi, itu do. Mamboan inisiatif di pangkataion i parboru do. Molo si parboru, paranak disi. Gitu. Alai prinsipna na paling perlu siingotonta, na naeng martutur do kan, jangan ada, ingkon au do jago, ingkon talu do, ndang songon i. Ingkon boha ma asa denggan ulaon i sama-sama sangap. Adong do deba parhata binege, sai pasang ma sian on umpasa, sai sana, sai bingung mangalusi. Nah, sabotulna ndang sipaingot songon i. Molo di adat ndang sidohonon songon i. Molo malo iba marumpasa, ba dibaen umpasa niba sebanyak-banyak. Alai unang gabe seolah-olah gabe menekan dongan niba raja parhata. I ma na so sibaen. Karena molo maida diba, molo sampe so tondong iba, ndang boi alusi iba, maida diba tong. Ndang hajagoon. Nah, i do na paling utama. Na paduahon, ingkon sian dos ni roha do. Artina, unang sai marjogal dison, marjogal disan. Akhirna gabe ndang adong titik temu. Ingkon istilahna ingkon masioloan, masielekan, i do tong, i do prinsip. Ada, ada, ada. Ya, oke. Nah, sonari tu lasa, masuk tu lah, sonari. Sada-sada aja tong, i do. Kamu boleh tutup langonan dong, sama-sama lagu-lagu. Boleh jelas. Bahasa Indonesia mah dulu. Indonesia. Aku intinya nggak dapet loh, jujur aja. Gua harusnya pertama tadi bahasa Indonesia, kan? Iya, betul itu. Iya, enggak. Mati. Kamu berakhir. Ada telepon tadi, Abang. Makanya latihan.